Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kak, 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 kak. Akhirnya bisa nyium bau rumah juga gua. Udah enak banget gua nyium bau rumah sakit. Kayaknya emang kagak cocok gua di rumah sakit. Hehehe. Wer, jangan kemana-mana lu. Jagain aja dulu nih. Buset dah, emangnya mau kemana? Pakai segala duit disuruh jagain. Gua mau live TikTok dulu. Gua mau kasih tahu penggemar gua kalau anak gua namanya Slamet. Yelah, ngapa Slamet sih namanya? Biar dia kalau kemana-mana selamat, Wer. Kagak tahu-taunya lu. Udah jagain dulu bentaran nih. Jadinya dia yang beranak, duer yang jagain. Lah, lu mau durhaka, Wer? Nolak perintah orang tua. Ini kan ada lu juga, Wer. Ade si ade. Lah, kalau ntar dia nangis minta nete, ilok duer juga yang netein. Udah kenyang dia nete dari tadi. Makanya lu gue suruh jagain. Mbak, mbak. Bapak lu nggak ada. Lagi gue suruh beli bak buat mandiin ade lu. Yah, dialah. Duer pengen ngopinya antaran. Ah, kagak ada alasan udah. Diem lu, jangan kemana-mana. Ya udah, gue mau lab dulu. Kata gue mah, abis bunting dia bakalan anteng. Sama-sama kene. Yah, dialah. Tong, tong. Semoga aja nasib lu kagak kayak gua. Tapi kayaknya kagak bakalan dah. Cuma gua doang kayaknya begini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jaleh, ada apa leh? Siskanya ada kok ngaji. Lah banyak. Emang ada apa? Niatnya sih mau ngajak jalan kok ngaji. Jalan. Jalan kemana? Belum tahu sih. Dia banyak banget pertanyaannya. Lah ente bagaimana sih leh? Mau jalan aja bingung. Gimana mau menata masa depan lo sama cucu aneh? Iya kok ngaji. Yang ngajakin jalan Siska kok ngaji. Jadi saya cuma ngintilin doang. Tuh belum apa-apa ente udah disetir. Gimana mau jadi kepala pundak? Kepala rumah tangga lo. Dia ribet bener ya aki-aki. Namanya juga awal mula kok ngaji. Justru kalau awal-awal ente udah disetir, selamanya ente bakal begitu aja leh. Iya dah, saya yang nyetir dah kok ngaji. Emang ente bisa bawa mobil pakai segala mau nyetir? Ya, iyalah, kagak kelar-kelar ini mah. Bisa kok ngaji. Tapi orang dia punya SIM belum? Udah dong. Gimana? Boleh kagak nih? Boleh ngapain? Jalan-jalan lah. Lah boleh leh, emang aneh lah dengan ente. Marah sih kagak. Cuma aja nanya mulu. Apaan leh? Kagak kong. Itu Siskanya ada kagak? Ada dong. Sis, Siska, ada jalan nih. Iya bentar. Paham kan ente kalau cewek udah bilang bentar? Paham kong Haji. Ya paling sebentarnya 2 jam. Ya udah tungguin aja leh sampai kumis lu habis. Bisa aja kong Haji. Gimana kondisi bini lu, Ing? Alhamdulillah udah mendingan, Ok. Yang sabar, Ing. Gue yakin 1000% kalau bini lu masih bisa ngelahirin. Yang penting lu jos terus, Ing, tiap malam. Kalau bisa 5 kali sehari. Wah. Mata lu ngomong mah gampang, Mang. Tapi kan tergantung mood pasangan, Mang. Main 3 kali putaran aja pinggang udah kayak mau copot, apalagi 5 kali sehari. Retak dengkul, Mang. Udah-udah. Intinya gue lagi pengen berdamai dulu sama kondisi gue saat ini, Ok, Meng. Tuh, lu sih, Mang, mulu-muluin aja. Ya, kan gue pengen menghibur temen yang lagi sedih, Meng. Iya, makasih dah. Lu udah peduli sama gue. Tapi gue dapet pelajaran dari kejadian ini, Ok, Meng. Bener, Mang. Pengalaman adalah guru paling berharga, Mang. Udah sore. Gue balik dulu dah, ngangkatin pakaian. Lah, emang bini lu kemana? Kerja, masuk pagi. Iya, saya juga mau balik, Mang. Bini saya udah nelponin aja ini. Ya udah, kita balik. Lah, lu pada mau kemana? Baliklah, udah sore. Lu balik juga, Meng? Ing. Balik, Mang. Saya dari siang ngopi di sini, Mang, sama Mang Toing. Lo kemana aja baru keluar? Gua jagain adek gua di rumah. Wah. Yang sabar ya adikku. Ayo Ing. Yah, dialah. Nambah aja penderitaan gua. Udah tahu susah nyari teman ngopi. Pakai segala disuruh jagain adek. Yah, dialah kagak punya temen dah gua. Bodoh, gua gak mau pulang, bodoh. Aduh. Bodoh. Mesen apa nih gua? Kagak ada yang gua kenal makanannya. Kok diem? Kamu mau mesen apa? Samain aja udah sama Neng. Terus minumnya apa? Kopi hitam ada kagak? Ada, tapi kopi hitamnya mau yang robusta, apa barista, atau arabica? Dia banyak amat mereknya. Yang biasa di warung-warung kagak ada apa, Neng? Nggak ada lah. Ini kan restoran mewah, Bang. Buset ya. Udah kopi apa aja udah. Ya udah. Terus dessertnya apa? Hah? Doser? Dessert, Bang, bukan doser. Apaan itu? Dessert itu makanan penutup, Bang. Dia pakai segala makanan penutup. Udah, apa aja biar kita samaan. Ya udah, aku pesen dulu ya. Oke, siap. Dia makanan namanya aneh-aneh banget. Ribet juga ya kalau jadi orang kaya. Kagak cocok dah gua jadi orang kaya. Kakak.